Azul fell-awen. Ass-agi ad d-ɛawdeɣ i taɣect-nni n Maɛṭub anda i s-yeqqar tissirt n ndama. Xedmeɣ déjà une vidéo anda d-wteɣ les différentes parties n taɣect-nni rapide. Ass-agi ad ssiɣ ad s-d-ɛawdeɣ s ttawil les différentes parties, parce que aṭas i d-demandin ad as-d-ɛawdeɣ s ttawil. Donc ass-agi ad as-d-ɛawdeɣ. Du coup, ad nessexdem la mandole parce que akken teẓram la guitare inu tesɛa le quart de ton, taɣect-agi tessexdam un quart de ton. L'accordage, c'est un demi-ton plus bas. Autrement dit, l'accordage standard dagi, donc ad s-tserrḥem une case. Donc sxedmeɣ cinquième fil agi afsawen, xedmeɣ accordiɣ ton do dièse, donc yetteffeɣ-d deg leǧwabi le deuxième agina. Axaṭer c'est plus facile au lieu ad srusuɣ aḍad-iw dagina, donc ad t-id-xedmeɣ kan d le vide. Parce que teḥwaǧ-it i taɣect-agi akka i t-accordi Maɛṭub. Donc voilà, donc wid yebɣan ad reglin ɣef ṣṣut n la mandole, donc wagina akken d-nniɣ c'est do dièse, sol dièse, do dièse, fa dièse, si. Voilà, kagina tizmer ma tebɛem taɣect-agi ma ara tt-id-yettɣenni. Donc voilà, c'est parti. Sɛiɣ ad s-d-ɛawdeɣ dans ayen umi zemreɣ ad walim à peu près les différents détails. Mais bon, c'est pas une chanson facile, hein. Quand les débutants, c'est pas facile. Mais il est hard sim comme c'est une très belle chanson. Voilà, نعاود déjà la partie agi tamezwarut. Donc normalement il démarre sec. Voilà. Remarquez, yessexdem dagi. نزعود شوية rapide. Voilà, la première partie taɣect d wagi kan umi d-yettɛawad à chaque fois. Bon, tetbeɛ toujours en même temps d wali ma richa. Donc فما à peu près ماشي pareil une fois تسرحم إلا قد سيما في التبعم كان داف ما تتعرم بلي مشوانيت. Voilà pour la première partie. On a dans la deuxième partie. Voilà. Donc, itqlab-itt akkagi. Encore. Ad yuɣal ar dagina. Ad ɛawdeɣ cwiya rapide bac ad walim amek. Voilà, dagina d-ikcem sixième fil-agi qui est accordé la même chose que wagi bwalya, do dièse qui on dit c'est la même note, شو gramme, donc yessexdam-it-id ɣef son-agi tazet. Iḥebbes dagina, donc automatiquement il a le temps باش ad d-ixdem lǧwab s ugufla. Donc lǧwab en général ma remarquim sfehmeɣ-t-id dans plusieurs chansons, anda akken i tḥeb la note-nni anda akken i tḥebbes taɣect, s win i tzemreḍ ad txedmeḍ lǧwab, puisque nḥebbes-it dagina, donc ad d-ixdem lǧwab ar. Donc par exemple dagi tḥebbes, lǧwab ad d-yeffeɣ dagi, c'est la même note. Dagi diɣen. Voilà. Donc win ara yili-t-id, c'est la même note que dagi, donc yeffeɣ-d lǧwab ar dagina. Voilà. Voilà, c'est assez expliqué. Bon, tu en même temps, je dois aller même. Encore une fois. Win ur nebɣi ara diɣen ad tt-id-ixdem dagi ad ittengiz dagi, Maɛtub ur ẓriɣ ara exactement amek i tt-yekkat. Donc c'est pas ttengiz dagi, c'est pas vraiment pratique, tzemrem ad tt-id-txedmem diɣ dagi. La note agi dans le vide, d tagina. Voilà. Voilà, on a dit à la troisième partie. Voilà, troisième partie. Yessexdam-d le quart de ton agina, mi d wagi nerza dagi. نعاود التاويج. Voilà. Premier fil dans le vide. كما ترماركيم ما وش غاف الشعر نبغى ذاكي ما دور غاف سوون الواكي. Voilà pour la quatrième partie. On a la dernière partie. Voilà. Donc la cinquième partie Guina, c'est toujours le même endroit que l'avant-dernière partie. Premier fil dans le vide. Donc يستخدم voilà. Donc les trois fils لاقي يستخدم مع المادة. Troisième, cinquième fil. Encore une fois. لقيت السيادة سكي وريا بودي تفغرا بيان ذاك الصون. Je sais pas, vous allez voir, si j'ai un doute hein, des fois, des fois, c'est pas évident. J'ai un doute, est-ce que le cara d'Agina? Je pense تاقية. Donc c'est à vous de voir. Donc أزدعاودغ. Voilà, il y aura seulement quelques fausses notes ديالس, mais au moins تورا à peu près la base تساوي تورا تيزمير ما تيدغني تسوث راه كوالدي bien guitare كني ونتفاهموا. À la prochaine.